Tout le monde, aujourd'hui on va résoudre un exercice de génétique humaine S5. 6. Un homme et sa femme, tous deux normaux, ont une fille daltonienne atteinte de syndrome du Turner. A. Sachant que le daltonisme est une maladie monogénique récessive liée au sexe, donnez les génotypes des deux parents. B. De quelle gamète est issue la fille? C. Quelle anomalie chromosomique présente-t-elle? D. Donnez et expliquez-le ou les mécanismes responsables de cette anomalie chez cette fille. Dans une autre famille, la mère est daltonienne et le père est normal. Ils ont un fils qui est Klinefelter et a une vie normale. Question E. De quelle gamète est issu l'enfant? F. Quel est le phénomène responsable du syndrome de Klinefelter chez cet enfant? G. Si cet enfant est aussi daltonienne, de quelle gamète est-il issu? Quel est le phénomène responsable du syndrome de Klinefelter dans ce cas? Correction. Petit a, la maladie est récessive liée au sexe. Donc les génotypes des parents reconnus, D ou l'allèle normal, petit d l'allèle morbide, ou la maladie est récessive ou liée au sexe, donc les chromosomes sexuels. Le père a XDY puisqu'il est normal. La mère est aussi normale. Donc يكون عندها باش البنت تمرض تنتقل لها la maladie. Donc تكون هي hétérozygote. Donc يكون عندها X grand D اللي هو normal وغيكون عندها l'allèle morbide petit d. Petit b, la fille est issue de deux gamètes. ضروري la fille غادي يكون عندها جوج باش تكون دوزان. الجاميت الاول هو الجاميت مال و غادي يعطينا هو غير n-1 دونك ما يكون عندنا حتى شي gamète حتى شي chromosome sexuel et un gamète femelle N avec X petit d comme chromosome sexuel. علاش قلنا هكا؟ لانها البنت مريضه بتورنر وتورنر هو une monosomie sexuelle, une monosomie X. دونك لو مال ما عطى حتى شي حاجه، ما عطى لا X لا Y، كنقولوا هذيك N-1 qui ne renferme pas de chromosome sexuel. ou la femme عطات N X petit d. علاش عطات X petit d؟ لان لا في خرجت لها دالتونيان دونك راه مريضه. دونك غادي تبريزونتي لنا l'allèle morbide. Petit c نقولوا بانها elle présente une monosomie X Turner. Elle possède un seul chromosome sexuel. Donc تكون عندها غير le chromosome sexuel عطاتها la mère اللي هو X petit d. mécanisme responsable de l'anomalie chromosomique, il y a non-disjonction 1 ou 2 des chromosomes sexuels au cours de la spermatogénèse. Au cours de la spermatogénèse, maintenant XY, XY, X كتفرق وكتبقى لنا Y تمايا غادي تفرق لنا حتى هي وغيمشيو كلهم لواحد الجهاز ولقى حتى خاويه. هذيك الخاويه هي اللي كنسميوها N-1 ne renferme pas de gamètes sexuels. فاش كتكون عندها لونيون مع واحد البويضه فيها X دونك غادي تكون عندها داك لو فوتوس عنده غير gamète sexuel واحد اللي هي مونوزومي X وغادي تكون تورنر. Petit e, le fils اللي قلنا عندنا Klinefelter. Le fils est issu de deux gamètes. Le gamète mâle grand X DY donc غادي يكون عنده N plus 1 عطاه بجوج عطاه XD وعطاه Y et un gamète femelle X grand D puisqu'il n'est pas daltonien donc يكون عنده غير l'allèle normal اللي هو grand D. Le père عطاه XD ولا مير عطاتو غير اكس دي دونك كتكون عنده في لو ريزولطا اكس دي اكس دي ايغريك كلينفلتر. اف قالك شنو هما لي ميكانيزم اللي غادي يتسببوا لنا في كلينفلتر ديال هاد لو فيس. عندنا premier cas non disjonction de type 1 des chromosomes sexuels au cours de la spermatogénèse ou la disjonction 1 ou 2 des chromosomes sexuels au cours de l'ovogénèse. هنايا كما كتشوفوا في لي شيما premier schéma هو non disjonction de type 1 des chromosomes sexuels au cours de la spermatogénèse donc كيجي من الام X ومن الاب XY او لا non disjonction 1 ou 2 des chromosomes sexuels au cours de l'ovogénèse donc كتجي من الاب
من الام اكس اكس كتكون عندها دوبل اكس، ومن الاب كيعطي غير ايكغيك، دونك كتكون عنده هو ديسجونكسيون نورمال، ما كتكونش عنده حتى شي حاجه، حتى شي خطا في الانقسام ديال لي غاميت ديالو. اما المراه فكيكون عندها كتكون عندها بويضه عامره فيها جوج ديال لي زيكس، وحده كتبقى خاويه كتبقى ان موان 1 والاخرى فيها ان بلس 1. بوتي جي قالك عطاونا منين جا هاد لو فيس. دونك لو فيس اي issu de deux gamètes, gamète mâle و gamète femelle. هنايا علاش غنهزو من لو مال غير y ولا femelle x d x petit d x petit d. قالوا لنا بلي لا مير اي دالتونيين، وقلنا لو دالتونيزم هو اون مالادي ريسيسيف. دونك باش تكون لا مير دالتونيين غادي يكون عندها x petit d x petit d. وهنايا لو فيس خرج دالتونيان، دونك ما جابش من الاب الاكس نهائيا، جاب من الاب غير ايكغيك. لا مير غتعطينا دوبل اكس لانه كلين فلتر، وكنعرفوا كلين فلتر هو اكس اكس ايكغيك. دونك نقولوا في لا كيسيون لو فيس اي تيسو دو دو غاميت، ان غاميت مال ايكغيك اللي هو ان، اي ان غاميت فيميل اكس دي اكس دي اكس بوتي دي اكس بوتي دي لي ان بلس 1. بوتيتاج قالك شنو هما لي ميكانيزم اللي تسببوا في هاد لانومالي. لي ميكانيزم عندنا ان سول ميكانيزم، عندنا نون ديسجونكسيون 1 و 2 او كور دو لوفوجينيز. دونك عندنا الام عطاتنا دوبل اكس، يا اما تكون عندها ديسجونكسيون في ال1 ولا نون ديسجونكسيون في ال2. دونك غادي تعطينا هكا، تعطينا اكس اكس و y. وهنا غنكونوا سالينا ليكزارسيس. ميرسي بور فوتر اتونسيون.